Lo vi todo desde el armario empotrado, con el corazón latiéndome como un tambor de guerra en el pecho. Javier, mi marido de 10 años, besaba a Sofía, mi propia hermana, en nuestra cama matrimonial, mientras susurraba promesas de una fortuna que robarían de mi herencia familiar. Pero lo peor no fue el beso, fue cuando Sofía sacó el frasco de veneno y dijo, mañana, Elena, y seremos libres. Por fin, el dinero será nuestro. Yo, la única que conocía el código del temporizador de los 100.000 euros en la caja fuerte familiar, fui la que ellos planeaban eliminar esa misma noche. Pero un instinto animal me hizo salir antes, dejando atrás un rastro de lágrimas y furia que juré convertir en llamas. Salí de la casa en la noche madrileña, el aire cargado de ese olor a jazmín y asfalto caliente que tanto amaba en nuestra plaza mayor. Mis manos temblaban mientras marcaba el número de mi abogado, pero colgué antes de que sonara. No, la ley era demasiado limpia para esto. Ellos habían cruzado la línea del honor familiar, el lazo de sangre que en España une más que cualquier contrato. Sofía, la pequeña de la familia, la que yo había criado cuando nuestra madre murió en ese accidente de coche en las carreteras de Andalucía. Javier, el empresario charmoso que me había seducido en una fiesta de San Fermín en Pamplona, prometiendo un futuro de viñedos y risas. Y ahora, ¿esto? Una traición que olía a codicia, a esos euros que mi padre había escondido en la caja fuerte de la finca familiar en Toledo, con un temporizador que solo yo podía detener cada año en su aniversario de muerte. Caminé sin rumbo por las calles empedradas del barrio de las Letras, donde los fantasmas de Cervantes parecen susurrar secretos en las sombras. Mi mente era un torbellino. ¿Llamar a la policía? ¿Confrontarlos en caliente? No. La venganza no es un arrebato, es un arte lento, como el vino que se fermenta en las bodegas de La Rioja. Recordé las palabras de mi abuela, una viuda andaluza que había perdido todo en la guerra civil. El odio es como el olivo, crece torcido, pero sus raíces son profundas. Juré que mis raíces se enredarían alrededor de ellos hasta asfixiarlos. Al amanecer, me instalé en un hostal cutre cerca de la Puerta del Sol, con vistas a la estatua del oso y el madroño, símbolo de una Madrid que devora a los débiles. Allí, con un cuaderno robado de la recepción, empecé a trazar el plan. Primero, el dinero. Segundo, la humillación. Tercero, el arrepentimiento que los devoraría vivos. Los días siguientes fueron un baile de máscaras. Volví a casa fingiendo ignorancia, cocinando paella como si nada, mientras Javier me besaba la mejilla con labios que aún guardaban el sabor de Sofía. Ella venía de visita, con excusas de problemas en su piso de Malasaña, y yo las recibía con abrazos que ocultaban uñas listas para arañar. Notaba los detalles, las miradas fugaces, las risas compartidas cuando creían que no escuchaba, el frasco escondido en el cajón de la cocina, ese veneno para ratas que Sofía había comprado en una farmacia de Lavapiés. Cada noche, cuando ellos se escabullían a su reunión secreta en un bar de tapas en Chueca, yo revisaba sus teléfonos, mensajes codificados sobre el temporizador y la herencia de papá. Mi padre, el viejo terrateniente que había construido un imperio de olivares en Extremadura, había previsto traidores. La caja fuerte en la finca, con 100.000 euros en bonos, activaba un temporizador anual que solo se detenía con mi huella digital y una clave verbal que solo yo conocía, Olivo Eterno. La tensión crecía como una tormenta de verano sobre el Retiro. Javier empezó a presionarme para que fuéramos a Toledo este fin de semana, fingiendo nostalgia por la finca. Sofía, con su inocencia fingida, me regaló un collar de plata de las ferias de Sevilla, que yo acepté con una sonrisa que ocultaba el veneno en mis venas. Pero yo ya había actuado. Un detective privado, un ex policía de la Guardia Civil que conocí en un bar de copas en Gran Vía,
Me confirmó que Javier había falsificado documentos para reclamar la herencia como hermano adoptivo de mi padre. Un bulo que Sofía había ayudado a tejer con mentiras sobre un testamento perdido. El dinero no era solo plata, era el legado de generaciones. El honor de una familia que había sobrevivido a hambrunas y dictaduras. Perderlo significaba que yo, Elena Vargas, quedaría en la calle. Una viuda sin nada en una España donde las mujeres aún luchamos por cada euro. Una noche, mientras fingía dormir, escuché susurros en la sala. Si no actúa pronto, el temporizador se activará y el dinero se donará a caridad. Sofía. La voz temblorosa pero decidida. Javier. Con su acento catalán suavizado por años en Madrid. Ella es la clave. Amor. Sin Elena. Lo tenemos todo. Mi corazón se rompió entonces. No por el amor perdido, sino por la traición de sangre. Al día siguiente, conduje sola a Toledo. El sol abrasador reflejándose en el río Tajo como cuchillas. La finca, con sus olivos centenarios, me recibió en silencio. Activé el temporizador manualmente, adelantando la cuenta, solo 7 días para detenerlo, o los 100.000 euros volarían a una fundación anónima. Dejé una nota en la caja, el juego ha empezado. ¿Quién detendrá el reloj? Regresé a Madrid con una sonrisa serena, sabiendo que el pánico los devoraría. El primer golpe fue sutil, anónimo. Envié copias de sus mensajes a la empresa de Javier, una firma de importaciones en el polígono de Villaverde. Rumores de infidelidad y fraude corrieron como rejero de pólvora. Vi su rostro pálido cuando lo despidieron, culpando a competidores desleales. Sofía. Meanwhile, perdió su trabajo en la Galería de Arte de Salamanca por irregularidades financieras que yo había sugerido al dueño. No era solo venganza, era justicia poética, despojándolos de lo que codiciaban. Pero el odio me consumía por dentro, noches en vela, soñando con el rostro de mi madre, que me había enseñado a ser fuerte en las playas de Cádiz. Una mujer traicionada no llora, cava tumbas, decía. Y yo cavaba, profunda y meticulosa. La Madrid de julio es un horno, pero el calor en mi alma ardía más. Javier regresó a casa esa tarde con el traje arrugado y los ojos inyectados en derrota, exigiendo saber si yo había dicho algo sobre sus asuntos. Le serví un café solo, fuerte como el que toma la gente en las plazas de Castilla, y mentí con la facilidad de una actriz de Almodóvar. Cariño, porque yo siempre he estado a tu lado. Sofía llamó esa noche, su voz quebrada por el llanto, pidiendo refugio. La dejé entrar. La abracé como a una hermana perdida, mientras planeaba cómo usarla como peón en mi tablero. Juntas, cenamos tortilla española en la terraza, con vistas al Palacio Real iluminado, y yo planté la semilla, la finca en Toledo. Papá siempre dijo que era para nosotras. ¿Y si la reclamamos juntas? Ella mordió el anzuelo, sus ojos verdes brillando con avaricia disfrazada de nostalgia. Javier, al enterarse, organizó el viaje, un fin de semana familiar para arreglar papeles. En el coche, serpenteando por la A4 bajo un sol que cegaba, charlamos de trivialidades, las fallas de Valencia, el flamenco en Triana mientras yo apretaba el volante, imaginando sus cuellos. Llegamos a la finca al atardecer, el aire perfumado de tierra roja y aceitunas maduras. La casa principal, con sus azulejos sevillanos y patios sombreados, parecía un mausoleo de recuerdos, mi padre fumando en la hamaca, contando historias de la posguerra. La caja fuerte estaba en el sótano, oculta tras una falsa pared de barriles de vino. Esa noche, mientras ellos dormían, bajé sola. El temporizador parpadeaba en rojo, 5 días restantes. Introduje mi huella, pero no la clave. En cambio, reprogramé el dispositivo con un hack que mi detective había conseguido de un informático en el barrio gótico de Barcelona. Ahora,
No solo yo podía detenerlo, cualquiera con una clave falsa activaría una alarma que alertaría a las autoridades sobre robo de herencia. Subí las escaleras en silencio, el corazón martilleando, y me detuve en la puerta de su habitación. Los oí respirando, entrelazados, y por un momento, el odio cedió a la pena. ¿Cómo habíamos llegado aquí? Una familia destrozada por el dinero, en una España donde el euro pesa más que la sangre. Al día siguiente, el conflicto estalló. Sofía, impaciente, insistió en abrir la caja. Elena, eres la única que sabe el código. Hazlo por nosotras. Javier la respaldó con su encanto manipulador. Es tu legado. Amor. Compartámoslo. Fingí vacilar. Lágrimas genuinas rodando por mis mejillas, lágrimas de rabia por la infancia robada, por las navidades en la Sierra de Gredos donde éramos inseparables. Está bien, susurré, pero juremos sobre la tumba de papá. Bajamos al sótano. El aire húmedo cargado de moho y secretos. Colocaron sus manos en la caja. Yo presioné mi pulgar. Y recité la clave falsa, olivo traidor. Nada. El temporizador aceleró 4 días. Pánico en sus rostros. ¿Qué has hecho?, gritó Javier, agarrándome el brazo con fuerza que dejó moretones. Lo empujé. Mi voz un rugido andaluz heredado, lo que vosotros planeabais para mí. Veneno en mi copa. ¿Recordáis? Os vi, cabrones. Sofía palideció, balbuceando excusas. Era una broma, hermana. El estrés. Pero Javier, el animal acorralado, reveló su colmillo. Tú siempre fuiste la débil. El dinero es mío por derecho. Tu padre me lo prometió antes de morir. Mentira. Por supuesto, mi padre lo detestaba. Lo llamaba el lobo disfrazado de cordero. La pelea fue visceral, Sofía llorando, suplicando perdón, Javier amenazando con llamar a la policía, alegando que yo era inestable. Huí al patio, bajo los olivos que susurraban como testigos mudos, y juré que esto era solo el principio. El temporizador no era solo dinero, era mi arma. Un reloj que medía su caída. De vuelta en Madrid, el juego se volvió sucio. Envié paquetes anónimos, fotos de sus besos a los padres de Javier en Barcelona. Un video editado de Sofía robando en la galería su casero en Lavapiés. Javier, desesperado, empezó a beber en los bares de Malasaña, acumulando deudas en mesas de póker donde los tahúres de la noche lo desplumaban. Sofía, por su parte, se refugió en mí, contándome su versión, que Javier la había seducido, que el veneno era para ratas de verdad, que el plan era solo un sueño ebrio. La escuchaba, asintiendo, mientras grababa cada palabra con un micrófono oculto en mi collar. La psicología de la traición es frágil, el culpable siempre busca redención en la víctima. Pero el mío era un abismo. En las noches solitarias, paseando por el Parque del Oeste, revivía la pérdida, no solo el amor, sino la fe en la familia, ese pilar español que resiste tormentas. Mi terapeuta, una mujer de Galicia con ojos de mar, me advertía, la venganza es un veneno que bebes esperando que mate al otro. Le mentí, diciendo que lo controlaba. En realidad, el odio me hacía más viva. Planeaba el siguiente paso, contactando a un jeque en el Ande de Atocha que alteraría sus cuentas bancarias, transfiriendo fondos a charities en nombre de víctimas de traición. 3 días para el temporizador. Ellos, ajenos, tramaban contra mí un detective propio, sobornos a vecinos. La red se cerraba, y yo, la araña, tejía más hilo. Una llamada de Sofía rompió la rutina. Ven a casa, Elena. Hablemos. Javier se ha ido. Quiero arreglarlo todo. Fui, con el estómago revuelto. La encontré en nuestra cocina, el frasco de veneno aún en el cajón. Hermana, dijo, arrodillándose. Perdóname. Fue él quien me manipuló. Lágrimas, abrazos,
Promesas de terapia en clínicas de la Moncloa. Por un instante, dudé, ¿podía el amor de sangre prevalecer? No. Esa noche, reprogramé el temporizador vía app 2 días. Y una trampa final. El clímax se acercaba, y con él, el twist que los destrozaría. El segundo día amaneció con lluvia torrencial sobre Madrid, como si el cielo llorara por los pecados que se avecinaban. Me desperté en mi piso temporal en Chambery, con el eco de la voz de Sofía en los oídos. Arreglemos esto. Pero el arreglo era mío, no de ellas. Bajé a una cafetería en la glorieta de Bilbao, donde los abuelos leen El País y discuten política como si Franco aún acechara. Pedí un cortado y revisé los correos. El jeque había actuado. Las cuentas de Javier mostraban transferencias ficticias a paraísos fiscales, atrayendo la atención de Hacienda. Sofía. Meanwhile, recibía notificaciones de embargo por deudas impagas que yo había inflado con facturas falsas. El dinero, ese dios falso de la España post-crisis, empezaba a devorarlos. Javier me confrontó esa tarde en un parque cerca del templo de Devot, con el Nilo egipcio importado como telón de fondo irónico para nuestra ruina. Sé que eres tú, Elena, gruñó, su rostro demacrado por noches sin dormir. Esto es una locura. Detén el temporizador, y olvidamos todo. Su súplica era patética. Un hombre que había perdido el control, recordándome al torero herido en las plazas de Sevilla. Le sonreí, fría como el viento del Guadarrama, olvidar que, ¿cómo planeabais mi funeral? O como Sofía me llamaba la estorbo en vuestros mensajes. Sacó un sobre, documentos falsos, listos para reclamar la finca como propiedad compartida. Firma, o te arrastro por los tribunales. Eres inestable, lo diré todo. La amenaza me encendió. Lo abofeteé, el eco resonando entre las palmeras, atrayendo miradas de yagues y madres con carritos. Inestable, yo, que os di todo, tú, que viniste de nada en Cataluña, y Sofía, la niña mimada de Andalucía. Corrió tras de mí, pero me perdí en el laberinto del parque, el corazón latiendo con una euforia oscura. Esa noche, reuní pruebas, el video de su confesión, audios de llamadas donde planeaban el veneno. Las envié a un periodista amigo en El Mundo, un tipo cínico de Valladolid que olía escándalos como tiburones a sangre. Esto saldrá mañana, me dijo. Prepárate para el circo mediático. Sofía me esperó en casa, con velas y vino de Ribera del Duero, fingiendo una reconciliación. Javier es el malo. Yo te amo, Elena. Nos sentamos en el sofá, el mismo donde todo empezó, y ella derramó su alma, infancia abandonada por madre muerta, celos por mi perfección, como Javier la había hecho sentir viva. La escuché, mi mano en la suya, mientras el temporizador en mi teléfono marcaba 1 hora menos. Prueba tu amor, le dije. Dime la verdad sobre el veneno. Dudó. Luego confesó, era real. Pero no podía. Te quiero demasiado. Mentira. Mis grabaciones decían lo contrario. La abracé, susurrando, entonces. Detengamos el reloj juntas. Mañana en Toledo. El viaje de vuelta fue un purgatorio en coche. Sofía al volante, parloteando sobre un futuro de 3 hermanas. Yo en el asiento trasero, planeando el twist. Llovía aún. Limpia parabrisas azotando como latigazos. Llegamos a la finca al anochecer. Los olivos chorreando agua como lágrimas negras. Javier ya estaba allí, llegado en taxi, con una pistola registrada herencia de su padre cazador en los Pirineos. Esto acaba ahora, dijo, apuntándome. Sofía gritó, interponiéndose. No, amor, es mi hermana. El triángulo se tensó, yo contra la pared, el sótano a mis pies, el temporizador pitando en la distancia. Detén el reloj, Elena, o disparo, exigió Javier, su mano temblando.
Recordé las clases de tiro en un club de las afueras de Madrid. Pero no era el momento. La clave es olivo eterno. Mentí de nuevo, guiándolos al sótano. Bajamos. El aire fétido envolviéndonos. Sofía presionó botones al azar. Javier me vigilaba. Introduje mi huella real esta vez, pero susurré la palabra equivocada. Alarma, sirenas lejanas. Luces rojas parpadeando. Has llamado a la policía. Ayoe. Caos, Sofía llorando. Javier forcejeando conmigo por el arma que saqué de mi bolso, un gas pimienta. No balas. Lo rocié, cegándolo. Y subí escaleras arriba, barricadando la puerta. Afuera, bajo la lluvia, esperé a la Guardia Civil. Conté todo, traición, veneno, fraude. Ellos, esposados, gritaban juramentos de amor eterno roto. Pero el twist vino entonces en el interrogatorio. Sofía sollozó, Elena no es mi hermana de sangre. Papá me lo confesó antes de morir, soy hija de su aventura con la criada gitana. Tú, Elena, eres la heredera única. El mundo se derrumbó. No era traición de sangre, era envidia de una impostora. Mi padre, el patriarca estricto, había guardado el secreto para protegerme. El odio se transmutó en algo más profundo, piedad mezclada con asco. Javier, ciego por el gas, balbuceó, lo sabía. Por eso la elegí a ella. La policía se llevó las pruebas, el temporizador, detenido por mí en el último segundo. Donó solo una fracción a caridad mi decisión, un acto de misericordia retorcida. Pero la prensa estalló, escándalo en herencia toledana, hermana falsa y amante conspiran contra heredera. Madrid bullía de chismes en las colas de los mercados de San Miguel. Yo, la víctima heroica, recibí llamadas de primos lejanos, ofertas de libros. Pero en la soledad de la finca, con los olivos como guardianes, el vacío me devoró. Venganza ganada. ¿Pero a qué costo? El reloj no paraba, ahora medía mi propia alma fracturada. Los días post-arresto fueron un torbellino de flashes y declaraciones en la comisaría de Toledo, donde los agentes con bigotes gallegos tomaban notas con la lentitud de un proceso judicial español. Sofía y Javier, en celdas separadas, cantaban la misma canción, amor apasionado, errores de juventud, promesas de terapia. Yo, sentada en una sala con olor a café rancio y papeles mohosos, firmaba papeles que aseguraban la finca solo para mí. El twist de la paternidad falsa de Sofía me había golpeado como un tren AVE. No era mi hermana, sino una sombra en la casa de mi padre, alimentada por mentiras. ¿Por qué no me lo dijiste? Le grité a través del vidrio de visitas. Ella, con el cabello deshecho y ojos hinchados, susurró, te envidiaba. Todo lo tenías, el nombre, el amor de papá. Yo era la sucia. Javier, en su turno, fue más crudo, ella me lo contó todo al principio. Pensé que eras romántico, conquistar a la bastarda. Pero tú, siempre fuiste el premio inalcanzable. Su risa era un eco hueco, como los bares vacíos de la madrugada en la Latina. Salí de allí con náuseas, conduciendo de vuelta a Madrid bajo un sol que ahora parecía acusador. La ciudad, con su bullicio de turistas en la Puerta del Sol y vendedores de churros, me ahogaba. Alquilé un ático en Salamanca, lejos de recuerdos, y contraté guardaespaldas ex-militares de la Legión en Melilla por si Javier salía bajo fianza. Pero el verdadero enemigo era interno, flashbacks del veneno, de besos robados, de un futuro evaporado. La prensa no paraba, portadas en ABC y El País detallando el drama familiar en Olivos de Oro. Entrevistadores me acechaban en la finca, ofreciendo cheques por mi historia. Rechacé todo. Pero el dinero del temporizador recuperado íntegro ardía en mi cuenta como brasa. Invertí en la finca Nuevos Olivos, un viñedo ecológico,
contratando jornaleros extremeños que contaban anécdotas de la vendimia como bálsamo. Señora Vargas, el ocio envenena el aceite, me dijo uno, un viejo con manos como raíces. Asentí, pero por dentro, planeaba el siguiente acto. La venganza no acababa con esposas, necesitaba raíces, consecuencias que duraran generaciones. Sofía salió primero, bajo fianza pagada por un tío lejano de los gitanos andaluces. Me llamó desde una cabina en Córdoba, déjame verte, Elena. No soy tu enemiga. Contra todo instinto, accedí. Nos encontramos en un café en la Plaza de España de Sevilla, bajo naranjos que perfumaban el aire de Azahar. Ella llegó demacrada, con un vestido floreado que recordaba nuestras vacaciones en la Costa del Sol. Perdóname, suplicó. Fui una tonta. Javier me usó, como a un trapo. La miré, buscando la impostora, pero vi solo a una mujer rota, como yo. El secreto de papá. ¿Por qué lo guardaste? Lágrimas, me pagó para callar. Quería que fueras feliz. Mentira o verdad, el perdón se me atragantaba como hueso de aceituna. Hablamos horas, de madre muerta, de celos infantiles, de cómo Javier la había enredado en promesas de París y yates en Ibiza. Le di 100 euros no de la herencia, sino mío si la dejé ir, no vuelvas, Sofía. El reloj ha parado para ti. Pero no paró. Esa noche recibí un paquete, fotos mías de niña con papá, anotadas con no eres la única hija. Otro twist, y si Sofía tenía razón. Llamé al notario de Toledo, un hombre seco como la sierra. Señorita Vargas, su padre dejó una carta sellada para usted, en caso de conflicto. La abrí en su oficina. Manos temblando, Elena. Mi luz, Sofía es sangre mía. Pero tú eres mi legado. Protaché la finca. No el odio. El dilema me destrozó. Perdonar a la bastarda. Compartir el olivo eterno. Javier. Liberado días después. No pedía clemencia, en cambio. Demandó divorcio en los tribunales de Madrid, alegando crueldad emocional y reclamando la mitad de todo. Su abogado, un tiburón de Pozuelo, citaba mis acciones vengativas como prueba de inestabilidad. Las audiencias fueron un circo, testigos de su lado pintándome como loca obsesiva. Yo contrarrestando con grabaciones que lo hundían en perjurio. La jueza, una mujer de Asturias con mirada de acero, falló a mi favor, nada para él. Y una orden de alejamiento. Salió del tribunal maldiciéndome, te pudrirás sola, bruja. Pero la soledad era mi aliada. En la finca, sola con los jornaleros, empecé a sanar clases de yoga en el patio, lecturas de Lorca bajo las estrellas, donde el poeta andaluz susurraba sobre duendes y venganzas. Sofía reapareció, no como enemiga, sino como jornalera, déjame trabajar la tierra, Elena. Redención en el sudor. La contraté, vigilada, y juntas podábamos olivos. El silencio roto solo por el canto de grillos. El odio se diluía, pero no desaparecía. En sueños, veía el temporizador corriendo, y despertaba sudando. El clímax personal llegó una noche de tormenta. Javier irrumpió en la finca, violando la orden, borracho y armado con una navaja de caza. Dame lo que es mío, rugió, en el sótano donde todo empezó. Sofía y yo, alertadas por los perros, lo enfrentamos, ella con una pala, yo con el teléfono grabando. La lucha fue brutal, él la hirió en el brazo, sangre manchando el suelo de tierra. Yo lo ataqué con un barril, derribándolo, y llamé a la policía. Mientras yacía atado, confesó el veneno. Lo puse yo solo. Sofía no sabía. Otro twist, ella era inocente. Marioneta en su juego. La guardia llegó. Lo arrastraron. Sofía, vendada, me abrazó, gracias por creer en mí. Pero el daño, su herida, mi alma lacerada. El reloj, ahora simbólico,
Marcaba horas de terapia conjunta en clínicas de Madrid. La recuperación de Sofía fue lenta, como el río Tajo que serpentea perezoso por Toledo. Pasábamos tardes en la finca, cambiando vendajes bajo la sombra de los olivos, hablando de todo y nada, recetas de gazpacho de abuela, chismes de las ferias de abril en Sevilla, el peso de secretos familiares. Papá me quería, a su manera, admitió ella, trazando mapas invisibles en la tierra roja. Pero tú eras la elegida. Yo, el error. Le tomé la mano. Callosa por el trabajo, los errores nos hacen humanas. Sofía. En España, las familias son como estos árboles, retorcidas, pero unidas por raíces. El perdón no era dulce, era amargo, como el aceite virgen que prensábamos juntas, pero liberador. Javier, en prisión preventiva en Carabanchel, escribía cartas, no de arrepentimiento, sino de rencor, detallando cómo destruiría mi reputación en el juicio. El proceso judicial se extendió meses, un laberinto burocrático típico de los tribunales españoles, con apelaciones y testigos que cambiaban versiones como el viento de levante. Yo testifiqué, voz firme ante jueces con togas negras, relatando la traición con detalles crudos, el beso en la cama, el frasco de veneno, el temporizador como metáfora de su codicia. La fiscal, una sevillana de fuego, lo destrozó, este hombre no ama, devora. Sofía, como testigo, rompió en sollozos, me manipuló. Elena me salvó. El veredicto, 10 años por intento de homicidio y fraude, más restitución de deudas. Salí del tribunal en la plaza de Castilla, bajo un cielo de diciembre nublado, con primos y tíos vitoreándome como en una procesión de Semana Santa. Pero la victoria era hueca, el hombre que amé ya se ha roto, y yo cargaba con las cicatrices. Regresé a Madrid, vendiendo el piso conyugal y mudándome a un loft en Malasaña, barrio de artistas y rebeldes donde el graffiti en las paredes gritaba verdades que dolían. Empecé terapia con una psicóloga de origen marroquí, que me hacía desentrañar el nudo, el odio era por ellos, o por el vacío en ti. Sesiones duras, lágrimas en cojines de cuero, revelando mi propia culpa, ignorar señales, aferrarme a un matrimonio podrido por miedo a la soledad. Sofía se quedó en la finca, convirtiéndose en gerente, su ojo para el arte se tradujo en etiquetas de aceite premiadas en ferias de Jerez. Cartas semanales, los olivos florecen. Hermana. Tú también. La palabra hermana dolía menos ahora, era un puente sobre el abismo. Pero el twist final acechaba, una carta de la prisión. No de Javier Nesere, sino de su madre en Barcelona. Hijo mío siempre supo la verdad sobre Sofía. Él planeó todo desde el principio, para herirte doble, robarte el dinero y el lazo de sangre. Adjuntaba un testamento falsificado, fechado antes de nuestra boda, donde Javier se declaraba heredero moral. El cabrón no era solo traidor, era un arquitecto de ruinas. La furia renació, pero madura, no explosiva, sino estratégica. Visité a Javier en la cárcel, tras barrotes oxidados, con guardias vascos vigilando. ¿Sabías lo de Sofía? Acusé. Él sonrió. Esa mueca catalana arrogante, claro. Tu padre me lo contó en su lecho de muerte, borracho de coñac. Protégela, dijo. Pero yo vi oportunidad casarme contigo, seducir a la bastarda, y quedarme con todo. Confesión grabada ilegalmente. Mi detective de nuevo fue la estocada final. Nueva demanda, anulación de matrimonio por fraude, más cargos por conspiración. El sistema, lento como una procesión, lo aplastó, cadena perpetua efectiva, sin visitas. Madrid celebró mi resurrección en fiestas, invitaciones a galas en el Ritz, donde socialites con joyas de Toledo me llamaban la viuda vengadora. Rechacé la mayoría, prefiriendo noches en bares de flamenco en Sacromonte no, en Madrid, en la Sala El Sol, donde guitarras lloraban por amores perdidos.
Encontré un amante fugaz, un pintor de Granada con manos manchadas de óleo, que me enseñó que el cuerpo sana lo que la mente no puede. Pero el amor era frágil. Terminamos cuando él vio mis cicatrices emocionales. Eres un volcán, Elena, dijo. Hermoso. ¿Pero qué más? El temporizador. Desmantelado. Lo guardé como reliquia en la finca, un recordatorio de que el tiempo no perdona. Sofía y yo expandimos el negocio, exportaciones a Francia, premios en Bruselas. Ella encontró paz en un novio jornalero, un moreno de Badajoz con risa contagiosa. Yo, meanwhile, escribía un diario base para este relato, desentrañando la psicología de la traición como el desamor dora la codicia, como la familia es el primer campo de batalla. Emociones crudas, la rabia inicial como lava, la desesperación como niebla del Ebro, la culpa como espinas de olivo. Y el arrepentimiento, no por vengarme, sino por tardar tanto en ver la verdad. Una primavera, bajo cerezos en flor en el Valle de los Caídos, ironía histórica. Nos reunimos, Sofía, yo, y un notario para dividir la herencia real. Medias hermanas, media finca. Bromeé. Ella rió, por primera vez genuina. Pero el clímax de redención vino inesperado, embarazada. Sofía me pidió ser madrina. El ciclo se rompe contigo, dijo. Acaricié su vientre. Lágrimas saladas, no se rompe, se renueva. Años después, la finca Vargas de Olivo se erige como un faro en las colinas de Toledo, con etiquetas que cuentan nuestra historia, aceite de raíces profundas, forjado en traición y perdón. Sofía y su marido crían al pequeño Mateo entre los árboles, un niño con ojos verdes que corre descalzo, gritando tía Elena, cuando llego en mi viejo Seat, cargado de libros de Madrid. La ciudad ya no me asfixia, la visito por negocios, paseos por el Prado donde Goya pinta duendes de venganza, o cafés en la carrera de San Jerónimo debatiendo política con viejos amigos. He escrito el libro en esencia, un bestseller que se lee en trenes de Renfe, susurrando sobre el precio del odio en una España moderna, donde el feminismo late en las calles de Barcelona y el paro en Andalucía. Javier languidece en la prisión de Soto del Real, un fantasma que escribe cartas ignoradas. Hoy que se volvió devoto, uniéndose a un grupo de reclusos evangélicos, predicando redención que nunca ofreció. No lo visito, el perdón es para los vivos. Mi terapeuta dice que he sanado, has convertido el veneno en elixir. Tal vez. Las noches aún traen sueños del temporizador. Su tic-tac como latido fit, pero despierto con gratitud por las segundas chances. Encontré amor de nuevo, no en un príncipe, sino en Diego, un enólogo de La Rioja con barba rojiza y manos que huelen a uva. Nos conocimos en una cata en Logroño, riendo sobre vinos que traicionan el paladar. Él sabe mi historia. No la juzga, la venganza te forjó, pero el amor te pule. El twist definitivo, el que cierra el círculo, llegó en una carta póstuma de mi padre, encontrada en el ático de la finca, Elena. Silis esto. El diablo ha tentado a tu sangre. Recuerda, el olivo no muere, renueva. Comparte, ama, vive. Lágrimas calientes, pero sonrisa, compartí con Sofía. Amé a Diego. Vivo en la tierra que heredé. La familia. Ese constructo español de pasión y grietas. Se recompone, cenas dominicales con paella y cantes. Donde Mateo pregunta por el tío malo del reloj. Era un lobo. Mijo. Respondo. Pero los lobos también necesitan pastores. Consecuencias en cadena, la prensa olvidó el escándalo, pero inspiró documentales en TV sobre herencias tóxicas. Mi fundación, nacida de los 100.000 euros, ayuda a mujeres traicionadas en refugios de Valencia y Bilbao, ofreciendo terapia y trabajo en olivares. De la ceniza, aceite. Nuestro lema. Diego y yo planeamos boda en la finca, con flamenco y fuego.
invitando a Sofía como dama de honor. Javier, quizás, oirá ecos en su celda. Un recordatorio de que la justicia no es ciega, ve, y cobra. Y yo, Elena Vargas, ya no soy la mujer del armario, espiando traiciones. Soy la del olivo eterno, raíces profundas en una tierra que perdona pero no olvida. El reloj paró, pero el tiempo fluye hacia curación, hacia legado. En las noches estrelladas de Toledo, bajo la Vía Láctea que mi abuela llamaba Camino de las Almas, susurró gracias. La venganza fue mi tormenta, el perdón, mi sol. Y en esta España de contrastes sol y sombra, pasión y razón, sigo caminando, entera. Fin.